Morning ndine Jack. Tenti jeze papita masiku. Tenti kambirane, tikambitsane. Ndiambe nkudzifotokoza. Ndikamachita post video ndimayika ndi short. Short imakukhala ya 1 minute 30 seconds. Imangokudziwitsani kunena kuti ndachita post video. Ndiye kuti full video imakhala pa page. You just go kuyangana full video. Iyo ndiyo ngokuzana kuti ndamazita video. Ozanthu amakonda kunena kuti sunamalize Jack sunamalize. So it's just a short telling you kunena kuti pali full video. Choyamba udzifotokoza chimene chachiwiri. Ndi let's say nkhani zina zikachitika ndimangoyika headline let's say nzimayi wamenya mwana wake wavulaza mwana wake mpaka kupha chanjana ku police. Ndikangoyika post like that ndekuti ndinkhani yoti usually angochitika apita ku police koma palibe maumboni ambirimbiri. When I do a video ikakhala video ya full ndimafuna kuti ikhale ndi my evidence wonse chani ikhale nkhani yoti not it's complete or at least ili kukhotha kudikira chikamulo chanjani kusiyana kuna kuti zangochitika lero ngati zangochitika lero I can't make a full video. Singakhale video yokwanira ndio ndingokhale yonena kuti wauti angwira intera pomweyo ndetu madikira kuti ma facts wonse atani atuluke. Those two nde nkhani yoyamba akuti kucholo anyozani phiri azaka 30 apha akazawo alusesani azaka 30 nde apolisi akwasakasaka anyozaniwo sazona alapita kutiko akuti kaya anyozaniwo ali ndi akazi folo ali zaka 30 ali ndi akazi folo ndabwerezapo kawiri pamenepo ndekayata anayambana ndi alusewu ali kuchipinda kuyamba kumenyana akumenyana kena kwanthu angona zi kwachitika chete mapokopoko ajatha ndekuti khangati awamenya udyo akazawo wagwa pansi anyozani nkuthawa anthu ena amene amafika kwa nyamula aluse aja pita nawo kuchipatala anena kuti mwabweresa munthu okutani oti wothaitha oti amwalira kale nde sana agwirebe anyozani usetodziona kuti ali kutiko. Nkhani zake zili pawiri yoyamba ndi yomwe ija zomenyana mabanja zimakhala ngati za simple until wina atani atayipo moyo wake izozo zoteta zikamba kwambiri pakati apo kumano ine ndatsakamira pa munthu wa zaka 30 akazi folo kudelera atu kumene awutandi nawo azikazi folo zomwezi akazi folo amatani nawo ino stress kuchita kuyigula ino akazi folo ndiye kuti apita nyumba iyi nyumba ili yonse akhale kuti ali mavuto kumene koko nde pamene akazi folo popakhala wina akhala favorite ndadzira kapita kwa favorite ucha pali wina okonda kudandaula okonda kuwinya umakhala ndi uyu tsiku lilonse we ngati siku imene kulibe ndiwo mufuna ndiuzone kuti makomo folo opanda ndiwo munthu mmodzi mapeto ake tundawa akuphanazo anthu stress responsibility yake imeneyo yakudzipatsa chiro kopsa choncho bwanji munthu azaka 30 afuna nawo chani azimayinso inu munthu alikale ndi mkazi mukupita komweko kukafuna chiwiri kena kwakwatira wachitatu kena kukatira wafolo kuzoneza kuti woyambayo ineyo sindikudziwa I know kuti madera ina nchikhalidwe kuna kuti anthu amatha kukwatira chiwiri koma ine ndimangona ngati uli ndi mkazi ukayamba kufuna wina kwa inezi kutanthauza ngati kuti amene uli naye sakukwanira sukunkonda mokwanira ukasaka kwina ndio ukapeze mpaka na wachitatu sukukhotisidwa ndi awawa mpaka ine ndikhoza mangona ngati kuti ndiri munthu uyu sindikumusangalatsa I don't know koma nanga santhu ena ndichikhalidwe chawo amakhulupirira kuti ndi mmene zilili koma nyamata wazaka 30 akazi folo vuto otulochita kuli kudola imeneyo ndi imeneyo nde koda kuti ndikutiko ana 20 analipira mayeso manimbo koma anapereka ndalama kwa ahediwo ajiyandamaso nde anawa kuti akuzidwa kuti salipiraso salemba mayeso kulakwa ati kumene kwete what kind of headmaster is this munthu amene yoyo apolisi achite naye zomwe amachita apite naye ku court because that's not for kunkuba waba palibe kuti ndalama zanuzo ndapangira zakuti no that was not the agreement inaliyonera kuti anthu akulipira chani akulipira mayeso mpaka namba kuyang'ana nde kuti amane palibe njira zina zomwe anthu angamalipirire kupewa zinthu ngati zimene zizi nde ndaona kuti zilipo njira zomwe munthu ungalipirire kungopita pa agent nkukalipira kuti ndifuna kulipira kumanemo I know kuti mwina nzovuta kwa anthu ena kumvetsetsa kunena kuti
sali yesa amene angakhale access to mafoni sali yesa amene angakhale ozitsata let's say anthu ena mmodzi mwina sangazimvesese kuti zimayenda bwanji ndesi ndidzoti angadalire ndani koma headmaster amayenera kukhala munthu one oti adaliridwe ndithu ndesi I don't think kuti tingablame kweni makolo nanga si munthu ndiwe head ukudaliridwa kuyang'anira skulu yonse ndi ukakhaliso waberaso ndamaso anthu topena sakhala serious kulakwa kumeneko that's wrong, that's just not fair nde timva kuti zitha bwanje timva kuti zitha bwanje nde taonani okay ku izakunjano zakumalawi ndakamba simese zakunja ku UK ku mwana wina wake anaphedwa ndanzake ila nkhani yomvesa isoni fanyona kuti amapita ku skulu nde kaya kuna kuti wachoka ku skulu kuja anampeza pakachire atabaidwa kambirimbiri sankadzoli wapanga chibongo chondani eti wachita chiwembucho komano anadziwa ana anzake ndithu azaka 16 and chimene anampagira zimenezozo mwanayi ndoti zija sindofuna ndikuise ntchito maina ache ndikayamba kuisa ntchito maina ache Facebook yamba kundiyang'ana ituzula maso yamba kundiyang'ana kuti kodi uya kuti nyani amatuzula maso depending on kuti tukamba chani komano anali ana ache kuti anabadwa wamuna koma mwino wake ata amadzimva kuti ndi wangazi ndi anayamba kuvala ngati ngazi kuma poda ngati ngazi mpaka anadzisinda dzina kwa Brianna Gay baidwa ndi ana amene ampanga koyamba amabisa maina chifukwa cha child protection koma afajona kuti ana awiri mtsikana ndi nyamata amene anambayawo azengedwa kunena kuti akhalitsa agamulidwa kuti akhali life in prison judge wachita lift bana yonena kuti ana satani judge wachita lift ban yonena kuti ana wasachulidwa yeso ndi achulidwa aonetsedwa sonkhope basi it's everywhere now alisa akudziwa de anaonesa ma message amene ana awiriwa amatumizirana amene amapangana kunena kuti tipendani edi kuti koyamba experience yawo yoyamba atifuna kupa ndi anasankha kuti tikaphe Brianna chifukwa chotena kuti anabadwa wamuna koma amadziti wankazi ma message amene amasembana nkumafika konena kuti ndifuna uina nkumane kuti ne ndifuna kuti ndikambaya ndikachibaya ndimve kunena kuti chilira bwanji chilira ngati chachikazi kapena chilira ngati chachimuna ma message tonse otumizirana mpaka nadi CCTV atulusa tsiku lomwe Brianna anali mbasi kutuluka mbasi ndi uyo anaenda kukakumana ndi awiriwo ango aonesa mtima seko awo mina ya blue na ya yellow analowera kuchire kumeko mkupena nakambaira basi kubwerera ngati zabwino atamupa zifuka zake zinayi zimenezo zokuti the hate crime in the hate crime kunena kuti amupha chifukwa choti munthu wacheyo akuzichita identify kuti ndi wankazi pamene anabadwa wamuna ndi nkhani imene ndiyo omwe yakhala ili nkamwankamwa ku England ndi mukudziwa zigawo zinazo ndizi zongomalizira kwinako I would say tacheza mukaende tsiku lopambana ndi mwana uyu wachuka ku Australia wachuka pa internet postepa ana yangana akuti kaya imati guinea pig sinzoti guinea pig mchichewa ndi chani wapeza kuti guinea pig wakeyo wagwidwa ndi njoka iye wangothamangira kuyinyamula njoka icha kuyamba kuyipukusa amene amapukusa kuzungulira apukusa njoka abambo ake basi kubweranso nkuzayigwira njoka icha nkuyivungira uko angoyiponya choncho ngoyitayira uko bora kusakale kwa aneba komwe ayitayira uko fama zatero kudya chimanga chako chokadzinga ngozindikira mbale mwagwira chinjoka zochita azunguru nanga ife tinganyamule njoka nkumayipukusa ndi wachuka kwambiri pa internet pa mwana amene Oh my God.